Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 1xBet. 1xBet hoó de íba ki? Íba eggúa zuwa kéla de app, zibár modde zuwa kélai fare, boóur mohóranor dá besi gorí boóut zone fúçi giyé de asé, boóut zone kessú faiyé de táibo. Aiyó, duniyai ar akérator modde 1xBet íba kélar modde añárálla ki laf ar ki gunári. Yá baade yiántun hoyek din age añára beggúne dekkí, duwá báiyoré fulice mobáilor modde 1xBet hoó de íba laf faiyé de yíanolla bóliyore zuwa kéla app, íba ítara duríyonore dóriyore fúañti fúañti ziyólot foóñsa diyé hoó de héen fúna zar. Héntolla duniyair modde añáráttu ziyól háça foillé, boóur kimoti mohórana besi gorí zuwa kéla foillé. Héndilla agor tuñí laf faiyóre, tuñí musúlman hoiyóre tuáñttú córom no lage né? Tuñí zodi musúlman hoi dabi goródde óile musúlmanor ham zuwa kéla noóto. Accá, íin nokéladde hozon asé? Accá, thík asé. Borma, Bangladec, Indiya, Amerika ittádi 10-20yán dece ettefák gorí beggúne zuwa kéla liyé, zuwa kéla laf yían hálal ói fare néki? Honódin ói no fare. Alla Kuranor gúcona, Allaré Kuranor gúcona. Hálal, hálal táibo de. Háram honódin hálal ói no fare. Añára buzír diya bola, hóde beggúlune kélar, beggúlune gorér, beggúlune lozzotuk. Íin añárár mongót kaida. Hailla billa moronor baade walla billa tolla gorí hoiddé Allar dorbaror modde endilla mongót sual íinor juab di no faribá. Aiyó tóile bidiyó sailoi ar bec bec cíyar gorí diba. Arkan 24 or modde tuñí noiya aiccó dóile yar age subscribe no goró dóile dekkí no bái enikkola subscribe gorí diya. Beci mehénnot gorí onorár hañsé bidiyó gún foóñsai, MB hóssa gorí. Onorá zodi eggúa cíyar gorí no faile, eggúa subscribe gorí no faile ar ki faribá? Kiyá zatire basa foribó jahannamor onottún. Allah subhanahu wa taala Kuran pakor modde ki hoór? Auzu billahi minac caitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Tuñí nize baso jahannamor onottún, tuáñr ail oiyalore baso. Yáni tuáñr mata háte zin asé ínoré tuñí baso. Endilla baf ma óiye dóile fuain suaindóre baso. Zar mata háte tará asé taráre baso. Tuñí nize baso. Yá tuñí nize ei 1xBet kélaiyóre ei thiañ hamor edde gunári dór. Ene endilla zedún hóraf kam asé córiyotor modde híin tuñí nize goillé, ene endilla ar zonoré mana no goillé, tóile tuñí musúlman hoi daba gorónor modde eçé daba yían sóiyi no, hotá yían sóiyi no, añárár hotár modde óile. Dawa tawa íin no buzíba bóli añí onorá kiliyar gorí hoiddé. Musúlman hoi nam dite cúd no há foribó, gúc no há foribó, zuwa no kéla foribó, endilla suri no gorá foribó, dhahati no gorá foribó, ar zonor zulum no gorá foribó. Aiyó 1xBet íba añára beggúne siní, bicí lamba thaimor uti fúnir añára. Iín yar age lota onorár muúntun pec goijjílam, koumor bútore, zatir bútore bicí bái endilla lotfai dóibo. Iín nazayes. Hóde tuáñr ham jayes hoón, nazayes hoón, héddur asé de, manon no manon añárar hotá. 1xBet kélaiyum né no kélaiyum, añára aijjó báfidde. Añára ki delete gorí félaiyum né ki no goijjúm? Moloi ókkolor ham cúdu ene ki gorón? Jayes edde nazayes bóli forók gorí don. Ítara háiyum né háiyum ín hontarár manoiyar uore atob, yáni manoiyar uore darmadar. Na, honódin ói no fare. Tuñí zodi musúlman hoi daba goillé tuáñttún ín ki gorá foribó? Cúri diya foribó. Allah Kuranot hoói diyé ín rijsun, hósara jinis, gondogi jinis, hóraf jinis. Tóile azi añára hóraf jinisóre endilla nizor mobáile mobáile rakí bouwor mohórana, e dami kimoti bouwor mohórana, ze mohórana manúic íbattún bouwororé wajib diya foré. No di no fare. Endilla hodún mohór ín bisi tuñí hái félai bouwor uidda rakór, ín loi ki tuñí suwabor ham goródde, 1xBet kélodde. Akér, endilla bái eni hínottú zodi ziyólot za foredde óile, hothíkka gunári bái eni ókkol. Allar dorbaror mazé de sáñza há furibó de há furibó. Yíanor mazé Kuran Córif matát no. Allar gór Baitullah gúli sóong gorí hoi faribó de ki, zuwa kéla zará goré, iín Allar dorbaror mazé basi no faribó. Iín rijsun hoiyé de Allah Kuranor mazé. Nicá fani zuwa kéla zedún asé ín beggún rijsun, hósara jinis, gondogi jinis, hóraf jinis, añárar hotá óile baci uçódde sawa baçawa. En hoóde endilla sis Allah endilla gorí hoiyé de Kuranot. Onorá añára inottú no kiyá basir, ekmattoro iman thík nái de. Imanor mazé mozbuti nái de. Aijja añára ei nizor foicá loiyóre e zuwa kéla ham ín gorí diya. Endilla zuwa kélar mazé ziín cómol gor, endilla tuñí zodi tuáñr hamor mazé ekkán códorir mazé, bizinesor mazé tuñí lamita bóliyóre, tuáñttún duniyai ar akérator mazé beizzoti ówa no foittó. Háñcor bacir muúntun endilla gorí uçá no foittó. Añárar Moulana Husen Ahmod sáb rahimahullah, íbaye hoitó. Ene nicá hái de ítaré dhuli dhuli uçíbo, baforé dekíle hakku dhakibó. Endilla uçá no foré fán. Duniyaittú ziyól háça no foré fán. Ene endilla agor foór dóileyó, iín de córiyotor mazé nazayes, e hotágan mani logói, nazayes ói baade hoór dóileyó, endilla tuáñrattú háibolla mone hoór dóile hái faribá, walakin eddin no eddin duniyaittú beizzoti óiba, manúic ói zar. Aññí aijja eddúr loi céc goijjí, bidiyó ibá lotte bade tuñí cíyar no goró dé tuñí gunágar óiba. Kiyólla hoi faro né? Hás gorí Bangladecór refugee kemfor mazé e 1xBet ibá loiyóre manúic fori boi táikke, gúm nái, hána nái, cúdu ibá loi fori boi táikke dé. E hotálla onorár muúntu pec goillám. E duniyai edde ahérat dunú dhíke bezzit óibo dile ham ín nogorí. Allah diyé dé rot bol yíanoré hóssa goríyoré, zubanoré hóssa gorí, ze ziyán fari yían nizor bizines goríyoré hái. Ene hók halali ham, hamani hái. Allah Kuranor gúcona, tuáñrattú nomás foijjó óile, Allar hókum adai goijjó óile, tuáñra zobinot fóli zogói, rizik talac goríbolla. Ó báiyain ókkol, yían Allar Kuranor gúcona. Aziya Kuran nomani baade yó, Kuran nomanile añára musolman óitam né, yían hoi faribá. No, iín Kuran nomanire hoile honó cók nái, guná nái, yíanor mazé honó bezal nái. Kuran manile, Kuranor mazé Allaye ziín hoiyé, íin mutafek solile Kuran mana faa zaibou dé. Baás issare manon, baás issare nomanon, iín kufirir alamot. Etolla cúdu zuwa kélagan ekkán nomanir diri, argún beggún thík asé. Nomás ó hoóde zuwa zuwa noforinné. Endilla manoyar bil Allar dorbarot nái. Mor báiyain ókkol, video beci beci share gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.